Ja, hirugarren urtea egiten dugula. Eta, bueno, egia zan oso pozik gaude, Egualdion atea da, instalazioa nahiko polita da, eta, bueno, uste dugu ondo ateako dela gaur. On ira écouter Harlem au coin de Manhattan, on ira rougir le thé dans les souks à Amman, on ira nager dans le lit du fleuve Sénégal et on verra brûler bomber sous un feu de Bengale. On ira gratter le ciel en dessous de Kyoto, on ira sentir Rio Bat au cœur de Janeiro, on lèvera nos yeux sur le plafond. Bueno, yo soy de Ghana, Jollof. En mi país se llama Jollof. Es igual como paella, pero súper bueno. Me llamo Uli, soy de Senegal. He ganado muchos concursos, pero el año pasado seguro y este año ellos no me van a dar. Vous êtes mille pages et moi je suis la plume. Soy indígena colombiana y vamos a hacer un arroz con coco. Uno de los platos principales, o sea, no puede fallar en las comidas diarias. Inclusive hay lugares que 3 veces comes arroz. Les jours de fête, tant qu'on a 2 héros, on saura que les enfants sont les gardiens de l'âme et qu'il y a des reines. Nos habían pedido colaborar y nosotros encantadas, el centro encantado. Es bonito, esto es para demostrar que la gente en todos los sitios somos iguales. Sí, pues que en todos los sitios somos iguales, buenos, malos y regulares, pero como ganamos los buenos, pues aquí se ve. Beste izagutzen baduzu, normalian askoz erresago da gero empatizatzeko besteen arazoekin, Vous êtes les étoiles, nous sommes l'univers. Vous êtes un grain de sable, nous sommes le désert. Yo soy saharaui, vosotros saharaui, tú también. Pero para aprender es mejor que aprendes todo lo que hace el mundo. Alamedan irekiko dugu jatetxe berri bat, Gamon 14 deituko da, eta gaude hemen, hori, zorrazismorekin, arroz bat egiteko. Lo importante es participar. Eso es lo importante. La primera impresión es que huele muy rico. Me parece muy bien, la verdad. Que la gente conozca otros sabores. Seguro que esto engancha. Hoy vamos a encontrar a Bolivia, Colombia, Cuba, Ghana, Honduras, Kosovo, Marruecos, Nepal, Pakistán, el Sahara, Senegal. Yo creo que lo más bonito es que se juntan muchísimos países, diversidad de países, donde todo el mundo expone un arroz diferente. Mensaje a toda la población, a todos los que se acerquen para ver que todos somos iguales. Me parece más mundial que el campeonato de fútbol. Les étoiles, nous sommes l'univers. Vous êtes un grain de sable, nous sommes le désert. Vous êtes 1000 pages et moi je suis la plume. Oh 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 oh. Vous êtes l'horizon et nous sommes la mer. Vous êtes les saisons et nous sommes la terre. Vous êtes le rivage et moi je suis l'écume. Oh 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 oh. On dira que les poètes n'ont pas de drapeau, on fera des jours de fête tant qu'on a 2 héros. On saura que les enfants sont les gardiens de l'âme et qu'il y a des reines autant qu'il y a de femmes. On dira que les rencontres font les plus beaux voyages. On verra qu'on ne mérite que ceux qui se partagent. On entendra chanter des musiques d'ailleurs et l'on saura donner ce qu'on a de meilleur. Oh, quelle est belle notre chance, aux 1000 couleurs de l'être humain, mélangées de nos différences, à la croisée des destins. Vous êtes les étoiles, nous sommes l'univers. Vous êtes un grain de sable, nous sommes le désert. Vous êtes 1000 pages et moi je suis la plume. Oh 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 oh.
sommes le désert.